Bara fyrstu viðbröð eftir þessi úrslitina í kvöld? Bara gríðarlega svekkjandi þetta að gefa verið nóg til þess að koma fram. En annars er bara mjög stolt að liðinu. Við lögum allt í þetta, gerum okkur alltaf besta og náðum alltaf að stíu út úr þessu. Þessi leikurinn í kvöld, það var bara heilt yfir mjög flottur. Já, bara leiðilegt að hafa fengið þetta mark á okkurna í byrjun. En að lítið baka þá bara veit maður alveg hvernig leikann hefði spilast ef við höfum bara að byrja frá fyrstu sekundu. En já, bara geggja svekkjandi að þetta hafa ekki verið nóg, þetta stíl. Það er rosalega lítið sem skilur á milli í þessu móti, fáum nokkuð dauðafæri, maður hugsar ef og hefði. Já, akkurat, þetta er svolítið. Það var svolítið svona stengin út hjá okkur þetta mót. Við alltaf þetta búum til okkur einn heppni ef við tölum með mörg heppni, en það er alltaf eitthvað svona smá svona sem að hefði vilja fá með okkur einhver smá svona heppni. Já, svona er þetta bara bara grilla stert lið sem við varum að spila móti og stíg út þessum leik. Ef við hefðum hugsa út í að bara fyrir móti það hefði bara verið geðvögt, sko, en það var ekki nóg þetta skipti. Fyrsta stórmóti hjá þér, bara hvernig var þessi reynsla? Bara geggjuð, sko. Ókslega gaman að fá að spila svona mikið og spila móti svona góðum liðum, sterkum liðum. Þeir eru náttúrulega auðvitað að tafla sér að gegnum þetta, en það er náttúrulega ekki nóg, en já, bara geggja raun það. Það er svona mikið talað því, til dæmis eftir fyrsta leikinn, svona að fara svona heims athygli, að svo maður segja, þú veist, er þetta eitthvað að trufla þig? Nei, alls ekki, ég er ofurlítið að skoða þetta, bara gaman ef það gengur vel, en auðvitað leiðu að gengur illa og kannski ekki jafnmikið tala hann, en já, bara þetta trufla mikið neitt. Maður kannski svona spyrja þetta í mómentana með Söndru hana á hann setna álíkur byrjaði. Manstu því að hún tekur svona pepraði á þig? Var það eitthvað svona sérstætt sem hann sagði? Nei, það var ekkert sérstætt. Það var bara svona söndrulegt. Við erum nánar og svona gott að frá svona peppra á henni og hún bara er mjög mikið í að peppa aðra, þannig að þetta er mann ekkert nákvæmlega hvað hún sagði, en það var auðvitað bara eitthvað þess að lífa með. Fyrst næst, það var bara HM, það var bara einhverjar 6 vikur í úrslitaleik á móti Hollandi. Já, akkurat, við erum bara orðna spenntar fyrir því og ætlum bara að reyna að halda okkur allar heilar og þá er ókslega mikið sens að við komum okkur bara að beinta á hann. Takk hérlega.